Kardom, July 1969, Lunar Modules Missions land damlo chiklo along, la land damdet pen hadak kangni banghini lake Neil Armstrong lapen Buzz Aldrin. Latum banghini land et aphi Neil Armstrong abang inghap kangpu aphan bor-ilo, sitame inghap kangpu hadak kejoi-o kali, athema hadak pressure do-o. Bonsitame la alomso chepaduk aphi pen un-e undetlo, undet pen aphi inghap abang bihek ajoine nangketet aphan bor-ilo, sitame inghap bihek ajoine hadak pen abang nangklophitlo. So nangklophit ahut Lunar Modules achet chebengpetlo. Laso chebengpet sitame la banghini angbong hadak pen sitame latum banghini angbong arjulongle. Athema hadak tomon ave, tomon chelengle, tomon chelenglelo. Lasi hala new pini bai chebengpetlo la a-switch, lake main switch, ascent engine arming switch, lake laso apot pele ave pulote latum take off ne, lapen pirthe along mai ham un-e. Bonsitame Neil Armstrong abang ke chiklo along sunlo, ladet pen sundet pen la akeng chebidam cheng pirthe along pen amonit inut mandetlo susi. Two, one, zero. All engine running. 32 minutes past the hour. Four forward. Four forward. Drift into the right. Tranquility Base here. The Eagle has landed. Jongsi nangtum laso video full nangji pulote neli channel subscribe pen neli aphan comment along nangthan non, support do ma ave ma pusitame. Lapen ke Karbi Anglong along neli abang science padevelop ipsi ning matha lapen science ning dahang-o. Lasi laso channel abang science akhuli. Lasi nanglitum ning sam lapen nang support aphansi ning hang pulote nang support duntha lapen comment along sitame tokdetnon. Lasi pini abang la-ansi ingtonchotlo, jongsi nangtum laso video ning hang pulote mo dak comment along pidetnon. Lasi neli bonai thupo la-ansi kaprek kaprek information sitame nangpibompo. Lasi chethan seroi nang, lasi pini la-ansi ingtonchot nang. Kardom, mo chetongthu nang. Bye bye.